Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi k'awꞈ gu laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yuˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le geh hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ leh bon naꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon chaw a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 8, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ yawˇ hui awˬ pon haˆ haˆ te piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Loˍ cawˇ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, Buddha ve maˇ k'oˆ, Muslim maˇ k'oˆ, Hindu maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha hk'a biˇ te teh taˍ ve law ceˇ, teˇ bawˇ bawehˇ G'uiˬsha teˇ tiˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw na meh G'uiˬsha chi ma ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ g'a k'o, oˇ teˇ g'aˇ ga laˇ piˇ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ g'a k'o, oˇ teˇ g'aˇ ga laˇ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi ma ma ve awˬ teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ g'a k'o, aˬ teˇ g'aˇ ga laˇ tuˬ yoˬ, teˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca dawˇ nyi-a k'o, awˬ hk'aw leh yonˍ ve hk'e le, yaoˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ nyi k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ bon heuˆ gaˇ leh yawˇ loˍ cawˇ leh yehˇ tuˬ teh taˍ ve mawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chaw awˬ bon heuˆ gaˇ leh oˉ k'oˍ pui ve, awˬ bon heuˆ gaˇ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon maˇ g'a laˇ k'o, oˉ k'oˍ maˇ pui ve, awˬ yanˇ maˇ piˇ-o ve k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw chi hk'e le yoˬ leh laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ bon aꞈ g'a gaˇ leh g'aꞈ yuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ hk'aw leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve awˬ nawˬ hui hkaoˍmonˇ hk'a bawehˆ g'a caˇ leh, hk'a bawehˆ g'a caˇ gaˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve k'oˆ ve, chaw hk'a biˇ poˆ laˬ chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a naˍ na-e gaˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a tuˬ mawˬ gaˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkaoˍmonˇ caˇ gaˇ leh, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh awˬ bon ca ve aꞈ, ca leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha aꞈ yonˍ ve chi aꞈ le, transactional faith k'oˆ ve, transactional faith tehꞈ k'oˆ ve, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ leh yonˍ ve laˇ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui lawˬ k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ k'o k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui lawˬ k'o g'a ve G'uiˬsha. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'o naˉ, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˆ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha geh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve te yonˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ha te paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ tiˉ laˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ kuˬ piˇ a nyi, nawˬ kuˬ piˇ k'o yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ awˬ heˆ lawˬ a nyi yawˇ a tuˬ awˬ heˆ te maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ ve pa taw, chi ve aꞈ yonˍ leh awˬ hk'aw leh chi ve hk'aˇ suh g'aꞈ yonˍ laˬ leh nyi ma pa ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ bon g'a leh yonˍ ve k'oˆ yehˬ, ngaˬ ve a naˍ chi a gu na-e laˇ k'o, nawˬ aꞈ G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te ve chi teˇ maˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve haˍ kuiˬ chi g'a hpuˇ chehˇ ve ponˬ k'ai tuˬ te laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'o, chi hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, yaˇ ehˉ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ hkaoˍmonˇ g'a caˇ htaˇ yonˍ ve le, hkaoˍmonˇ g'a htaˇ yonˍ ve. G'uiˬsha awˬ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve aꞈ pa taw g'a ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ ve aꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha maˇ k'awꞈ te laˇ k'o, maˇ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ a poˍ teˇ pawˆ hk'ai taˇ jaw ve le. Aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh chi awˬ hk'aw leh, teˇ nyi ve g'aˇ oˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ yawˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ caˇ gaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ haˉ chehˇ ve heh hpuiˇ aꞈ caˍ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi aꞈ caˍ piˇ, shawˉ pawˍ aꞈ caˍ piˇ ve, chi teˇ shiˉ aꞈ caˍ piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ shiˉ shiˉ aꞈ caˍ piˇ ve, awˬ lawn k'o aˉ naˆ k'aꞈ chi awˬ g'aˇ oˇ chi aꞈ yawˇ maˇ caˇ gaˇ ve pa taw heh hpuiˇ aꞈ caˍ piˇ ve. Heh hpuiˇ chi aˉ naˆ k'aꞈ geh lo g'aˇ oˇ chi teˇ shiˍ g'a caˇ laˬ ve, mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ g'a caˇ cawˇ ve yawˇ mawˇ tehꞈ shawˍ la ve chi pa taw, teˇ nyi htaˇ aˉ naˆ k'aꞈ chi heh hpuiˇ a maˇ caˍ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ maˇ caˍ laˇ-oˬ, ngaˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ leh, heh hpuiˇ chi caˍ ve k'o, htaꞈ ma taw ngaˬ maˇ caˍ laˇ leh chi ngaˬ ve vaˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ caˍ laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ ve k'oˆ k'ai ve k'oˆ tehꞈ k'o, teˇ naꞈ k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'aˇ u chi aˉ naˆ k'aꞈ mawˇ yoˬ. Aˉ naˆ k'aꞈ chi heh hpuiˇ a caˍ piˇ a ve yoˬ. Heh hpuiˇ chi aˉ naˆ k'aꞈ caˍ piˇ leh g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ ve awˬ pawˆ mo la htaˇ, yawˇ ve tehꞈ dawˇ leh maˇ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma taw maˇ caˍ laˇ ve le k'oˆ leh, yaꞈ meuˇ k'awꞈ ca ve hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a gaˇ leh G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'e leh awˬ bon te laˇ htaˇ ngaˬ hui haˍ kuiˬ g'aꞈ ponˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ ve htaꞈ na e tcuh laˇ htaˇ, ngaˬ hui anˇ tuˬ hpeuꞈ maw laˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh, anˇ tuˬ kaꞈ maˇ maˍ laˇ-oˬ, naˬ ve kaꞈ maˇ na e tcuh laˇ-oˬ, loˍ ve kaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve. Awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kuˬ ve k'o k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui lawˬ ve k'o piˇ laˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ piˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ piˇ hk'e te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yonˍ ve hk'e ceh ve yonˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Maˇ piˇ laˇ k'o maˇ yonˍ-oˬ, maˇ g'a k'o maˇ yonˍ-oˬ, hkaoˍmonˇ maˇ caˍ laˇ k'o maˇ laˬ-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve maˇ heˆ, loˍ cawˇ leh yonˍ ve chi teˇ hk'ehꞈ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, kuˬ G'uiˬsha awˬ meh kuˬ leh bon lawˬ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, awˬ bon chi pehꞈ laˇ k'o kaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve, a ciˉ ga laˇ k'o kaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yonˍ chehˇ tuˬ sheˍ laˇ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 17 leh 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpu chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ gaˇ k'o, ponˬ laˇ g'a ve, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ ponˬ laˇ kaꞈ nawˬ te ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ leh aˬ miˍ bvuhˬ hpu chi hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ chi hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Maˇ ponˬ piˇ loꞈ e tcuh ve, maˇ ponˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ yonˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ ponˬ laˇ ve pa taw awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ pa leh yonˍ k'ai yoˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw yonˍ ve chi teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve yonˍ ve le k'oˆ k'o, uiˍ laˇ hehˇ laˇ peuˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ, yeˬ jaˇ peuˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1 ma, ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hk'e te leh, chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ yeˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chiˇ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˍ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, lawˇ nyi laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'aˇ tuˬ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui chi ve htaꞈ g'aˇ ve, chi pa taw yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui naˍ taweh maˇ g'a te k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw sha ve maˇ heˆ awˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo laˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Eˇvaꞈ k'oˆ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve hkui sheh mvuhˇ hpe lo hpeh deu a leh, oˉ k'oˍ miˬ chaˇ awˬ deu leh g'a chehˇ ve 17 ha pa hk'e maw ve, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, g'a meuꞈ jehˇ jaˇ ve, g'a haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ suh piˇ ve, maˇ miˬguiˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve shuˉ e yoˬ peu eˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'o, k'oˆ ve le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ceh chehˇ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ ve chaw saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve paw sha ve hpehꞈ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ ca tuꞈ hkanˍ la ve le, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sheˍ leh Ziˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo heh jaˇ peuˬ ve shi htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lawˬ nyi ve hk'e le ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ luˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, yonˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ tuˉ raˆ ve yonˍ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ to kaꞈ hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ, yonˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma maˇ yeˬ laˇ nehˬ aw k'oˆ ve naˉ. Chi mehˇchawˇma teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ ve, maˇ g'a ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, maˇ g'a maˇ cawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ leh, te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le. Maˇ te laˇ leh shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve, a yiˇ maˇ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ k'o, nyi ma luˬ e la k'oˆ ve naˉ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ k'o, nyi ma luˬ e la k'oˆ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve hehˉ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi aˉ laˇ ve, g'a mawˬ tuˬ yoˬ, g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, Haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ maˇ na laˇ ve, ga laˇ-oˆ piˇ kaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ ve, awˬ bon te laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te laˇ-oˬ ve, taˇ chiˇ baˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ nyi laˇ-oˬ ve hk'e le ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o chiˇ mvuh laˇ ve taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˇ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Loˍ cawˇ leh heuˆ gaˇ leh yonˍ ve maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ hk'e le hkaoˍmonˇ g'a leh yonˍ ve maˇ heˆ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ leh, uiˍ la heh la peuˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon g'a kaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chi cuˇ g'uiˬ dawˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'e ceh ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon maˇ g'a kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, haˍ kaꞈ sha kaꞈ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Loˍ cawˇ leh yonˍ ve ceh maˇ heˆ leh, loˍ ve maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ leh yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'a kaˇ ve g'a na taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ loˍ cawˇ htaˇ ca cuˇ ve ca peu ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ leh co tiꞈ a tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve chaw, suh law hk'a te ka tiꞈ yeˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Shawˉ pawˍ bon nyi shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ tuˬ ve g'a faˍ tuˬ ve g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ, a shu yawˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma htaꞈ taˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yeˬ leh yonˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a ve hk'e, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te pa taw daꞈ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ lawn shu shiˍ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ pon nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'a peu jaˇ ve awˬ lawn g'a hteˇ kuˬ leh chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ taˍ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ co piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ htiˇ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ehˉ faˆ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, hpaˍ shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa htaꞈ chiˇ mvuh, hk'aˬ ma na sha jaˇ ve le. Yawˇ mehˆ chi